Good morning, dear learners. Today we are going to learn the short and long sounds of vowel. So, as I told you, that to improve your reading skills, short and long vowels you must know where to use. Then you will come to know how to read. So let's have a quick look. Like this is short sounds. Bat. Sound of A is a. Pen. I. Sound of E is E. Win. Sound of I is short sound because I. Pot. Off. Off. Bug. Up. So this is the short sound of the vowels. Now look here. These are the long sounds. How you differentiate between them? Long sounds, they are rain. A. ए का पूरा साउंड आ रहा है. रेन. यहाँ पर बीड. ई का पूरा साउंड आ रहा है. बीड. मतलब एक साउंड होता है, लेटर का एक नाम होता है. यहाँ पर नाम आ रहा है लेटर का. बीड. रेन. पाई. आई का साउंड आ रहा है. पाई. ठीक है. आई इसको आई बोलते हैं, है ना. इसका नाम आई है, साउंड ई है. रोड. ओ आ रहा है. ब्लू. यू का पूरा नाम आ रहा है. तो जब लेटर का पूरा नाम आए वर्ड में, तब वो लॉन्ग साउंड हो जाएगा. लेकिन यहाँ पर शॉर्ट साउंड आ रहा है. उसका लेटर का जो साउंड है वो आ रहा है. यहाँ पर लेटर का नाम आ रहा है. जैसे दो वोवेल एक साथ आ रहे हैं, ए और आई. तो आई जो है, when two vowels are coming together, then only one vowel is talking and the other is silent. So a, rain, bead, pipe, road. ओ का नाम क्या है? ओ. वैसे ग्लू, यू, ये दोनों वोवेल है. कोई भी वर्ड बिना वोवेल के नहीं बनता है. सो कीप दिस थिंग इन माइंड and start your reading.